Мин хос эһэм туһунан кылгастык сырдатыахпын баҕарабын. Тюляхов Осип Иванович диэн. Кини Сунтаар улууһун Хадан нэһилиэгин Толстой учаастагыттан төрүттээх. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр түөрт ини-бии бырааттыылар ыҥырыллан барбыттара. Ол эбэтэр Трофим, Егор, Осип уонна Руф. Сэрииттэн мин хос эһээм Осип Иванович эрэ төннүбүт. Кыра эрдэҕиттэн булка сыстаҕас буолан, үчүгэйдик ытар эбит. Мин эбээм кини кыыһа Павлова Юлия Осиповна кэпсииринэн, бастаан разведротаҕа, онтон кэнники снайперынан сылдьыбыт. Түөһүгэр «За боевые заслуги», «Победа над Германией» мэтээллэрдээх уонна Отечественной войны второй степени орденнаах кэлбитэ. Онтон 20 сыл буолан баран ити мэтээллэригэр орден Красной Звезды эбиллибитэ. Чиэстээн, бочуоттаан 1964 сыллаахха Улуу Өктөөп өрөбүлүүссүйэтин бырааһынньыгар дойдутугар Сунтаарга туттарбыттара. Ити курдук биһиги хос эһээбит Тюляхов Осип Ивановиһынан киэн туттабыт, сырдык аатын ааттатабыт. Хааным баран, ханна баарбын, дөйөн умна-умнабын, госпитальга мин сытарбын, өйдөөн үөһэ тыынабын, кыраадыстыы дугуттуу, сиэстэрэм, тугу саныыгын, оһуор анньа дуу туктуу, миигин тоҕо маныыгын, аһынаҕын дуо эдэрбин, Хайыахпыный, саллааппын, төһө да кэбилэттэрбин, өссө да мин тыыннаахпын. Хорсун санаа Эрхаан, тулуур, быраҕыа суоҕа миигин. Өссө түөспэр уотум оонньуур, бүүс-бүтүн ээ, сүрэҕим. Хаарыан дойдубун хаалларан, хайдах өлүөх тустаахпын, Кыргыһан кыайан баран, суох, мин өлүө суохтаахпын. Тоҕо укуол утах биэрэ, миигин эрэ кэтиигин, сиэстэрэм, кырдьыккын эт эрэ, үтүөрдүөххүт дуо миигин? Куруук күлэр, күүрэр, хорсун олохпор хат төннүөхпүн, баастарбын оһоро охсун, баҕарбаппын өлүөхпүн. Ахтын доҕоттоор, ааспыт күннэри, уот буурҕа сэриини, ол уордаах сыллар күөннэрин туораспыт сэрииһиттэри.